Deputadu balun ne'ebé la konkorda atu sosa kareta foun, labele halerik kona-ba kondisaun kareta ne'ebé sira uza ne'e kuandu aat. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay husu deputadu sira karik lakohi sosa kareta foun, lalika halerik iha plenária kona-ba kondisaun kareta aat. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e liga ho bankada opozisaun nia deklarasaun atu ko'a osan ba sosa kareta deputadu sira-nian iha tinan oin, tanba orsamentu ne'ebé Parlamentu tetu montante boot liu. Nune'e orsamentu bele ko'a, maibé deputadu sira labele halerik ba kondisaun kareta aat, no Fernanda Lay mós propoin ba deputadu sira ne'ebé hakarak atu sosa kareta foun bele halo deklarasaun ba meza Parlamentu Nasionál. Ne'e bele, tanba uluk mós bele ko'a, mas mak ne'e. Ha'u husu, lakohi hola kareta, lalika hakilar kareta. I ha'u propoin para bele sira ne'ebé hakarak kareta halo deklarasaun para ha'u labele halo polítika ohin aita. Baik? Prezidente, aseita mós kona-ba pedidu atu ko'a osan ba viajen estranjeiru? Bem, ita haree ninia dinámika iha plenária. Se ha'u la tau osan, husu sai ba liur, ha'u la iha osan. Agora tau osan mós ita kestiona, ha'u hakarak haree ne'e, se bele jornalista sira tau matan, ita kritika viajen ao estrangeiro, mas númeru ba liur ne'e la diminui. O que isto quer dizer? Muito obrigada. Antes ne'e, bankada opozisaun Fretilin ho PLP la konkorda ho proposta orsamentu privativu Parlamentu Nasionál ne'ebé propoin husi bankada governu kona-ba atu sosa kareta foun no mós kona-ba viajen ba estranjeiru. Bankada opozisaun konsidera bankada governu ho parte ezekutivu sira la iha poupansa di'ak no sira la konsiente katak fundu petrolíferu kontinua menus ba beibeik. Aleinde ne'e, iha semana kotuk, deputadu sira aprova tetu orsamentu privativa ba Parlamentu Nasionál ho montante dolar amerikanu millaun 23.5. Husi orsamentu ne'e, deputadu sira propoin millaun 4 hodi sosa kareta unidade 65 ba deputadu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.